Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ini di kawasan Bayu Perdana. Di kawasan Bayu Perdana ya. Betul-betul luar biasa. Sunyi di sini kawasan ini. Sunyi di kawasan Bayu Perdana ini. Sunyi betul-betul. Sunyi, tidak ada lalu. Oh. Saya parking restoran Mina. Tengok nih, di sini nih. Luar biasa lah. Di Bayu nih kan. Sunyi, aku pergi kasih bagus kereta ini di sini nih. Saya mau tampal stiker, tapi ini saya punya anggota cakap, ndak payah, tukar saja terus weh. Macam mana, lenggang ya, tak ada orang. Betul-betul sunyi ini Bayu Perdana ini, kawasan Bayu Perdana. PKPB, macam itulah. Sunyi. Ini kawasan Bayu Perdana luar biasa ini. Kereta pun ditutup sudah nih, tidak dibenarkan jalan. Lengang. Restoran pun buka, tapi itulah. Nih. Restoran harus buka. Gini lah. Berpagar. Tak ada apa yang kita boleh buat. Macam inilah keadaannya ini. Ini. Kena kah? Kena. Iya. Takut sudah saya. Pasti kena. Kau pakai apa? Restoran Subeda pun buka juga, kita pun buka di sini, tapi itulah keadaan ini. PKPB. SOP ya, kena ambil cek suhu ya. Woi, ramai orang ini hari ya. Pergi cek suhu. Orang datang sini pergi cek suhu saja kan nih. Di sana ditutup itu, yang di apa ini yang jalan keluar daripada depan restoran Subaida itu ditutup. Ditutup di situ. Sunyi guys, sunyi. Ini di situ ditutup itu. Ditutup, enggak boleh keluar di situ itu. Jadi dia kena berpusing pergi sini, pergi depan 99 yang sebelah plat Bayu itu. Baru boleh keluar di sana.
Tengok macam mana. Sunyi. Dia marah sudah tak mau tinggal sini. Siapa? Itu sudah berdiri Nggak mau sudah dia tinggal di sini. Tuh, dia. Memang teruk lah. Teruk memang guys, memang betul-betul teruk. Apa boleh buat lah. Apa boleh buat lah. Terpaksa lah. Mau tidak mau. Mau tidak mau terpaksa juga lah buat macam itu. Pekerja pun kena ini juga turun kesian sebab dia orang mau juga bayar sewa rumah apa semua. Hah? Woi itu sudah masak belum? Hah? Mau bawa balik nanti sedikit. Apa namanya? Bubur kacang hijau kan? Bubur kacang hijau guys. Pakai jagung. Ini tak boleh Kelantan kah? Tak boleh Kelantan kah, Wak? Dia tak boleh Kelantan nih. Nggak juga lah, nggak juga. Itu saja yang kecoh itu yang aneh itu. Apa itu? Itu yang wartawan TV3 itu dia cakap ini. Kawan pun ada juga dekatku nih. Nah, nih. Belakang. Ini wartawan ini. Ada wartawan ini. Dari mana? Nanti lo aku tolong juga buat. Wartawan ini. Ini aslinya wartawan ini. Kita ini wartawan palsu nih. Ini. Nah, ini baru wartawan betul-betul nih. Tengok dia punya kamera itu. Besar kameranya. Assalamualaikum bang. Titip salam untuk karyawannya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tengok itu dia gambar-gambar itu itu. Itu wartawan itu datang lagi di ini. Di depan restoran gambar itu yang sekatan yang berdepan sana itu. Apa tuh? Mana? Saya sudah gambar. Dia cakap nanti abang bawa nanti dia tolong. Mana? Kau ini sembarang sih. Tolong carikan. Apa itu? Segaya. Kau tengok setengah saya. Tolong carikan. Pergi cari. Jadi SMS saya sudah hantar dia. Apa itu? Yang mana satu? Nah, kau tengok wartawan ini. Nah, itu nampak juga saya di depan. Mana boleh macam itu? Mana? Depan. Ini lah mata ni. Memang orang tua sudah tu. Itu pun kau mau nampak kah? Hmm. Nah, kau tengok wartawan ini bos. Wartawan dia pergi gambar itu yang itu sekatan itu macam mana dia orang buat sekatan di ini. Wartawan daripada tak tahu media mana ini. Sunyi guys, tengoklah. Kalau macam ini restoran ini, kalau begini sudah restoran ini, apa? Hidup segan mati tak mau kah? Banyak betul peribahasa lah sekarang ini. Peribahasa itu mencerminkan kepribadian. Dia cakap apa? Lorong tikus. Peribahasa dari mana itu sebenarnya itu? Kita ini orang Melayu, ini orang yang berperibahasa yang halus. Lorong tikus.
Sedangkan itu laluan orang, macam mana kira-kira itu? Kita ini peribahasa biarlah sopan. Nah, kalau saya lah, kalau saya bagi saya, kita ini sama semuanya, satu rumpun Melayu semuanya. Sabah, Sarawak, Sumatera, Jambi, Lampung, Minang, semuanya orang Melayu, bosku. Orang Melayu juga semuanya. Walaupun ada juga sebagian orang-orang saya ini, orang-orang Bugis saya ini tidak mau mengaku kalau dia ini orang Melayu. Yang sebenarnya kita ini Melayu sama. Nah, orang Bugis pun Melayu, orang Jawa pun Melayu. Rumpun. Jadi begitulah maksudnya itu. Kita ini kira macam. Ini saya bawa. Kau naik apa? Ya, tak apalah, nanti kita naik berapa? Bawa lah motor itu. Itulah saya pun tidak tahu laluan tikus itu. Kalau memang pun dia peribahasa pun laluan tikus itu seumpama macam, kalau saya lah memang betul-betul kalau diperibahasakan lah laluan tikus itu, yang tempat itu memang bukan laluan untuk kebiasaannya lah, bukan laluan untuk kebiasaannya, tapi itu laluan keseharian. Kalau pemahaman saya lah, saya ini orang bodoh sebab saya ini orang tidak ada sekolah kan, saya ini orang bodoh. Betul. Saya ini orang bodoh, saya ini orang yang betul-betul sekolah pun tak pergi mana pun jauhnya. Kalau yang menurut pemahaman saya itu, kalau laluan tikus itu laluan yang tidak biasa dilalui manusia. Kalau bagi saya. Jangan ini pandangan pribadi lah. Bukan laluan yang kebiasaannya, bukan laluan yang sehari-harinya, macam itu maksud saya. Jadi sembang-sembang pun kita begini, sebenarnya ini restoran saya semuanya ini ada berapa ini, saya buat macam penjualan amal lah untuk PKPB ini. Ayam lalap saya kasih turun dia punya harga, insya Allah. Lepas 10 hari turun lagi, lepas 10 hari nanti 15 hari turun lagi, insya Allah. Saya doakanlah yang bagus-bagus. Soal kita pun sebenarnya, saya pun susah, tapi mungkin ada orang lebih susah daripada kita. Jadi saya buat begitulah. Ini pun masih banyak lagi duitnya, jadi saya pun masih buat begitulah. Saya masih buat yang macam harga-harga yang ini lagi biasanya. Jadi nanti insya Allah lepas 5 hari kah begitu, lepas ini saya akan turunkan harga lagi. Lepas 10 hari nanti saya akan turunkan lagi harga. Lepas 15 hari saya turunkan harga lagi. Sampailah habis tamat PKP, insya Allah. Jadi saya ini menurut pemahaman saya lah begitu. Saya selipkan ya iklan untuk kedai saya. Iklan. Insyaallah, kita pun sebenarnya sama-sama susah. Saya pun susah juga. Apa boleh buat? Jadi menurutlah saya, kita ini satu rumpun semua kan. Bahasa itu mencerminkan bangsa kita sebenarnya ini. Kita ini bangsa Melayu. Jadi kalau saya pun mau buat lebih-lebih pun tak boleh juga. Itu sajalah yang semampu saya sebenarnya, yang saya buat itulah, turunkan harga supaya orang lain pun boleh dapat makan dengan duit yang apa yang dia simpan itu.
Jadi di sini saya cakap lah, kita ini satu rumpun kan, kita satu rumpun Melayu. Satu rumpun Melayu sebenarnya begitulah. Kalau boleh lah, itu betul-betul bukannya sakit hati apa. Bukannya apa, kita ini laluan tikus itu, laluan bagi saya lah, itu pandangan pribadi lah sebenarnya, pandangan pribadi, jangan salah paham lah. Nah, ini bukannya mungkin tak sedap didengar lah, tak sedap didengar. Bukan ini, bukan maksudnya saya ini kesen orang bodoh yang sekolah pun ndak jauh mana, jadi saya ndak. Ray Asar Ray, siapa ini ya? Ray ya? Agung kah? Si Agung kah? Nah, jadi insya Allah lepas ini nanti kita akan buat inilah, nanti kita buat bantuan secara macam inilah, bantuan yang dapat saya berikan untuk sementara ini. Nah, turunkan harga makanan, turunkan harga makanan. Pakai beli barang lagi lah, pakai beli barang, turunkan harga makanan saya lah. Itu yang saya dapat buat lah, untuk ringankan beban saudara-saudara di luar sana. Semoga dia menjadi satu ibadah lah untuk kita. Situ nanti mau naik kereta nanti. Ada tulisannya kah juga? Tulisan kiriman untuk jadi itu yang isu-isu pasal isu-isu yang pasal jalan tikus itu, insya Allah kita selesaikan lah. Insya Allah kita selesaikan lah jalan tikus itu. Janganlah, saya pun tidak ada lah niat apa sebenarnya. Jalan tikus itu biasa sajalah. Tapi kalau boleh lah, janganlah sampai orang mau lalu pun di siap jembatan itu, siap ada tangga lagi, dikatakan dia jalan tikus. Nah, yang jalan tikus itu apabila itu macam semak-semak itu tidak ada orang pernah lalui di situ. Nah, itu yang boleh kita panggil jalan tikus. Semak-semak, laluan semak-semak. Berakallah, setiap ujian cobaan itu semua ada makna yang tersirat di sebalik, tersimpan sesuatu yang kita tidak tahu. Tersimpan sesuatu yang kita tidak tahu rencana Allah kepadanya, tetapi istiqamah di dalam niat saudara, insya Allah sentiasa mengalir. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih doanya. Jadi begitulah. Kalau macam seumpama macam semak-semak itu, laluan semak-semak itu yang jarang orang lalui, bagi pandangan saya lah, orang bodoh ini yang bercakap ini. Orang bodoh. Saya ini orang bodoh yang kurang ilmu. Yang kadang-kadang saja orang lalui, itu boleh dipanggil jalan tikus. Tapi ini siap jembatan itu, ada siap tangga lagi, untuk memudahkan orang pejalan kaki untuk ke situ. Takkan pula orang yang daripada ujung blok sana, ujung blok J, mau keluar melalui blok E. Begitu maksudnya. Kalau saya lah, saya ini orang bodoh kan, yang tidak tahu apa-apa kesian. Kalau salah pun saya tolong ditegur lah, apa yang peribahasa yang sesuai untuk itu bahasa. Janganlah sampai kita pun, waduh, saya ini kesian orang
Sudahlah, orang bodoh dikasih bodoh-bodoh. Itu yang saya tidak mau itu sebenarnya itu. Sudahlah kita ini, saya ini jenis orang bodoh ini, dikasih bodoh-bodoh lagi. Ya, itu yang saya tidak mau. Nah, kalau macam saya ini, kalau orang bodoh tolong diajarlah. Jangan diperbodohkan lagi. Nah, kalau bagi saya lah, tolong diajar, jangan diperbodohkan. Nah, kalau begini, restoran ini kau tengok nih. Kipas saja goyang-goyang ini di atas gini, kipas saja goyang-goyang. Nah, ini di dalam ini restoran. Sudah disekat semua di sini. Dari ujung sini disekat sampai ke ujung pusing sana. Nah. Macam suam pula baterainya nih. Bersabarlah wahai saudaraku di Bayu, semoga semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Terima kasih doanya. Nah, begitu juga dengan yang mendoakan, semoga mendapat kesehatan juga. Nah, sunyi guys. Apa mau dibuat? Patut itu kau kasih mati kipas di sini, ini yang kau kasih hidup di sini. Kasih mati lah yang ujung sana itu. Kayak itu. Ah, kasih mati lah semua. Saya ingin cakap. Kasih jimat-jimat sedikit ini. Kipas. Restoran. Apa? Apa ini membacanya? Bayu punya, was dicoba dia punya ini. Sunyi guys, sunyi, nggak ada goyang-goyang. Apa boleh buat lah guys, nasib kita nih. Karena enggak apalah, saya bawa kamu jalan-jalan pusing-pusing di kawasan yang sunyi ini. Sudah potong rambut kah? Mana kunci kereta? Oh, sana pula. Ambil dulu. Saya bawa kamu pusing-pusing di Bayu ini ya. Mari kita melihat kesunyiannya. Kota kami yang indah. Sunyi guys, sunyi. Ini yang depan ongking ini ongking ini. Di depan ongking pun ini ditutup batu ini. Ini sekatan batu. Batu. Di depan ongking ada sekatan batu, di depan apa? Di depan Subaida sekatan batu. Sunyi guys, sunyi. Tapi alhamdulillah bagus lah kalau buat begini sebenarnya, kalau untuk kebaikan untuk kita semua. Bagus. Bagus untuk kebaikan kita untuk semua ini.
berjaga-jaga lah, bukan takut kita nanti ada apa-apa kan. Mau masuk, baik. Nah, sekatan di sini. Nah, di sini sekatan. Interview polisi itu dengan wartawan tadi ini. Sunyi guys, sunyi, betul-betul sunyi. Sunyi. Bayu ini sunyi guys. Semuanya orang berkurung di dalam rumah saja. Nah, kita jaga kita lah. Orang Bayu ini jenis orang yang taat aturan ini, disiplin orangnya orang Bayu ini. Dia dengar betul-betul apa yang arahan kerajaan ini. Betul-betul dia orang jenis yang patuh undang-undang lah. Orang Bayu ini, dia bukan jenis yang menantang sebab kita ini orang Bayu ini ada pegangan memang kita bawa ini. Taat sama guru, pemerintah. So, itu yang diajarkan kami daripada guru-guru kami. Padahal dia guru-guru silat saja, tapi dia mengajarkan tentang bagaimana kita taat sama pemerintah, sama guru, orang tua. Hidup yang palo. Sabar Tuhan, ada hikmah di sebalik Allah. Sebaliknya Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk hambanya. Insya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Sedih pula rasanya. Kita diajarkan daripada guru-guru kita, padahal guru-guru kita nih orang-orang yang bukannya tinggi sekolahnya pun di kampung mengajar silat apa semua kan. Tapi dia tahu macam mana mau taat sama pemerintah, mau taat sama orang tua, menjalankan perintah agama. Bukan jauh mana pun dia punya sekolah, tapi dia punya cara itu ajar kita. Itulah bekalan kita dibawa pergi merantau. Dibawa pergi merantau sampai kita taat sama pemerintah. Tengok ini sunyi semua. Dia cakap saja masuk rumah, semuanya masuk. Tidak ada satu orang pun tinggal di luar. Itulah guru kami itu. So, kami taat betul-betul sama guru kami. Macam mana diajarkan kami. Dia ajar kami tentang susah menderita. Beginilah saudara kehidupan di perantauan ini. Semoga kita diberikan kesehatan semuanya, dipanjangkan umur, dapat berjumpa dengan keluarga tercinta di kampung lagi. Tidak ada yang lain lah, begini saya lah. Apa yang diarahkan kita sama pemerintah kita kena ikut lah. Janganlah, tolonglah kalau boleh jangan lepak-lepak dulu. Jangan lepak-lepak lah. So kita ini mudah-mudahan ini lepas PKPB ini semuanya selesailah penyakit ini. Mudah-mudahan di sinilah berakhirnya ini penyakit. Selepas daripada PKPB ini, atas tersekatnya jalan-jalan yang ada di sini, insya Allah inilah terakhirnya. Terakhir sudah di sini, dan insya Allah bebaslah semuanya daripada sekatan ini, daripada dunia penyakit ini, dunia ini. Mudah-mudahan inilah terakhirnya ini sudah penyakit.
setelah dibukanya PKPB ini di Kelang, Sabah, Kedah. Apalagi yang kita mau buat? Kita mau buat bantuan pun tidak boleh juga ini bergerak. Tapi tidak apalah, ini kan baru 2 hari 3 hari saja ini sekatan ini. Insya Allah saya akan cari alternatif lah untuk buat macam mana mau buat bantuan. So, saya memang susah mau tidur kalau tidak buat bantuan. Memang betul-betul. Itu saya prinsip saya dari dulu lagi. Dalam 1 hari itu kalau saya tidak membantu itu macam tidur itu ndak nikmat. Saya macam ndak nikmat itu tidur kalau ini. Kalau ndak membantu. Itu saya punya kunci sebenarnya itu saya itu. Jadi insya Allah saya akan cari alternatif lah macam mana saya boleh bantu orang-orang ramai. Begitulah keadaannya itu. Nah, jadi untuk sementara ini saya buat bantuan ini daripada minggu pertama ini PKPB ini. Saya turunkan harga makanan yang ada di restoran saya. Saya turunkan harga makanan. Lepas 5 hari nanti saya akan turunkan lagi. Lepas 10 hari saya akan turunkan lagi. Lepas 15 hari saya akan turunkan lagi. Sama-sama janji kita di rumah, jaga diri masing-masing, sentiasa jaga kesehatan. Jangan lupa cuci tangan, jaga sholat. Itu yang terutama itu, jaga sholat. Siapa lagi kalau bukan kita sih yang saling mendoakan. Kita ini bersaudara. Dan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi kita ini semuanya bersaudara, insya Allah. Jadi kita saling mendoakan, doa antara sahabat, antara saudara, begitu. Itu yang saya dapat bantulah. So, kita ini pergerakan memang terkawal di sini, tidak boleh buat bantuan apa-apa. Ini pun saingan insya Allah. Jadi kita jadikan pengajaran lah untuk ini semuanya. Jadi besok-besok kita sudah tahu yang sebenarnya kita ini tidak selamanya sehat, tidak selamanya kuat, tidak selamanya aman, tidak selamanya hujan, tidak selamanya cerah. Itu saja. Jadi kita sentiasa berdoa, tidak selamanya kita hidup. Begitu. Jadi kita kena sediakanlah bekal untuk kita semuanya. Saya pun tidak boleh buat lebih-lebih. Oke, kalau ada saran-saran di luar sana saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saran-saran apa yang patut kita buat ini? Apa yang patut kita ini? Ini sebenarnya ini satu ujian semuanya untuk kita ini, bukannya untuk saya, untuk Tuhan, ini untuk ujian kita ini sebenarnya, ini ujian ini. Tapi jangan ini dianggap macam satu apa? Yalah, doakanlah, kita saling mendoakanlah. Saya sebenarnya ini orang bodoh juga ini, kesian ini tidak tahu apa-apa. Ini orang bodoh yang kurang ilmu. Tapi insya Allah saya akan sentiasa belajar. Saya belajar daripada daripada guru-guru kita yang Semak Pos Sofi Mama 4 darah. Ya,
Begitulah saudara, apa yang kita boleh buat nih. Oke, ada apa-apa lagi? Itu saja sampai di sini. Jadi atas pengetahuannya saya sekarang sudah sampai di Bayu. Tengok, sunyi kan? Nah, tengok. Orang Bayu ini orang taat semua ini. Orang taat perintah. Baik daripada Allah, Tuhan pencipta, daripada pemerintah, daripada orang tua, semuanya orang Bayu ini orang-orang yang taat semua ini. Jangan takutlah. Insya Allah kalau ada pegawai-pegawai di luar sana, insya Allah kami ini orang yang taat. Di Bayu ini orang taat. Tengoklah buktinya. Mana ada satupun orang berjalan ini. Sunyi. Tidak ada apa yang sunyi di sini. Sunyi, betul-betul sunyi. Kami ini orang-orang taat ini akan sentiasa memegang ajaran-ajaran guru-guru kami nih. Guru-guru kami belajar di kampung itu, walaupun bukan di bangku sekolah, cuma di padang-padang saja, tapi wah dia ajarannya luar biasa. Dia cakap apa? Taat sama pemerintah, taat sama guru, hormat sama guru, hormat sama orang tua, hormati pemerintah, macam taat pemerintah lah. Padahal kami bukan dapat di bangku sekolah, bukannya maksudnya tidak dapat juga, tapi kita ini tahu lah, kita ini orang sunyi kan Bayu kan. Tengok, tidak ada siapapun jalan-jalan. Insya Allah kami sentiasa menjaga jarak. Oke, doakan kami lah ya, doakan kami yang di luar sana. Sampai di sini dulu sebab sudah mau masuk waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.